Hello, ani je vlog nainai rokno, ani je video nainai rokno ang kha kaham yapharo. Norokno ang kok thaisa swngnani hinkhe, ani nogo thaichuk achaimani, kaimani buya bo. Haino achaimani ta, pungta achaimani ta, swngkhe ano achai hwno. Hinkhe achaimani, thaimani ba tangwi kolok kolok khe thai. Hinkhe chini nogo borok kolok kolok hwnwi de, thaichuk bo kolok kolok khe thai hino. Chini thaichuk de monkha hwnwi naina hwnwi thangmanle. Ma hase sawachi kormo wngwi tongkha, khagwi twi phai sututwi ang se sising mwnwi ma tongkha ta. Tamgwi chini nogo ba borok si kolok kolok hinkhe ba borok si kolok hinkhe tangwi thaichuk siden kolok ong hwnwi nai ang mwnwi kothok wngjago ta. Mwnwi kothok wngjagwi ang suwi o thaichukno twi phaiwi abo norokno bo comment khlaiwi swngna muchung ta. Thaichuk nogo borok kolok hinkhe thaichuk bo de kolok ong, nogo borok bara hinkhe thaichuk bo de bara ong hwnwi. Norok bo de thaichuk rok kolok kolok bara bara ong. Borok bara nogo khe thaichuk bo de bara ong. Borok kolok nogo hinkhe thaichuk bo de kolok ong. Norokno swngwi naina hwnwi phunugo ta. Ani takhuk bukhuk rok bai bo hachal hachal ma malaiya hinkhe. Amtwi phano nainai, ani vlog phano nainai, haiphano malai man hai khe ani khorang rok khwnakha hinkhe borok bo ang bai malai man hai wngjago pho. Ang bagwi hai khlai hinwi khlai twrwng ta cheng chengra hai. Omo kono kubui ni kaham buya. Haiphano haino ang kok saka hinkhe ani takhuk bukhuk rok bo ani bwsa bo hachalo tongmani ba Darjeeling o tongmani ba ma malai laiya thap thanglai miya phap phailai miya. Darjeeling o tongjajama ba bobo ama ang nono khatang kha hinkhe nini video nai naio hinkhe ang khatang mani hamo hinwi sao hinkhe ba hai kwlai tongjak tai ko. Ahai rok phano nai phano santi khe tongjak jathong hinwi ma malai lailiya hinkhe tai bo phai miya suti manya ang bo thang maya hinkhe ba hai rok khe phano nai tongthong hinwi. Ama ang nini vlog nai naio ta ama nini vlog nai kha hinkhe ang khatang kha hinkhe no nini vlog no nai naio ma hinwi sao hinkhe ba. Abo norok bo comment khlai sapai di do, ani je vlog nainai rok je ani takhuk bukhuk rok ta comment khe sapai di norok bo de borok kolok no khe thaichuk kolok thai, borok bara no khe thaichuk bo de kiting bara khe thai, ano comment khe sapai do please jotono no jotono.